Francia, Francia, un abrazo. Te cambio 59 más 10 en FM. Dale, ahí te ponemos en contacto por correo y te cambiamos ahí QSL y te mando los videos. QSL cambio. Y vos me estás escuchando, recibiendo en FM también, ¿no? Sí, positivo. Ahí te voy a transmitir con poquita potencia, a ver si me escuchás. A ver, pará. Hola, a ver, Denis, si me escuchás. Charlie Xilófono 5, Fostro, el idioma y Hotel Papá, cambio. Bueno, pues sí, no, con menos